Накь 7 лагьай августдиз Дагъустан Республикадин Кьилин ва Правительстводин Администрациядин руководитель Владимир Иванова цӀийи кӀелунин йисан вилик республикада ишлемишиз вахкун лазим тир ирид школадин цӀийи дараматрал кӀвалахар кьиле физвай гьерекатриз талукьарна совещание кьиле тухвана. Абур кьилиз акъудун патал Дагъустан Республикадин Кьилин везифаяр тамамарзавай Владимир Васильеван Россиядин Федерациядин Государственный Думадиз авур тӀалабуналди республикадиз федеральный бюджетдай алава пулдин такьатар чара авунва. И эцигунрин арада чи райондин Эминхуьруьн школадин цӀийи дараматни ква. Совещанидин кӀвалахда Дагъустан Республикадин Халкьдин Собранидин депутат Гьамидуллагь Мегьамедовани иштиракна. Анал килигай кьилин месэла республикадин ирид цӀийи школа 1 лагьай сентябрдалди ишлемишиз вахкун тир. Къе йикъан кьвед лагьай паюна Эминхуьруьз эцигунрин кӀвалахар кьиле физвай чкадал Дагъустан Республикадин Халкьдин Собранидин депутат Гьамидуллагь Исмаилович Мегьамедов, райондин депутатрин собранидин председатель Штибег Гьажимегьамедович Мегьамедханов ва са жерге жавабдар къуллугърин векилрин десте нубатдин сефер яз атанвай. Абур школадин гьар са классда, коридорра, кухняда ва маса чкайра акъвазиз кӀвалахдин еридихъ галаз ва адан гьерекатрихъ галаз мукьувай таниш хьана. Санлай кьиле тухванвай кӀвалахрилай рази тиртӀани, са бязи крара амукьзавай нукьсанрин, гъалатӀрин патахъай атанвай руководителри чпин наразивал ва абур арадай акъуддай вахтар къалурна. Ихьтин совещанияр ва кӀватӀ хьунар школа ишлемишиз вахкудалди саки гьар са юкъуз кьиле тухуда. 1 лагьай сентябрдиз Эминхуьруьн аялар цӀийи школадиз фидайдал гьич са шакни алач.